shi mauhpa tsawra myit ni wa, yubak a mayam na lawt lam rai. Ngai hpe htani htana tsang madu jaw ya, sumsing lam de ngai hpe mawai la. Du a tsawra myit wa, law htan la nga, pungkung kawng lam de shi, wudang hpai lung wa, wudang ntsa jen da, tsin-yam ni hkrum sha, yubak lu ni yawng a malai tai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai laban nhtoi rai u ga, dai ni kalang mi bai, laban nhtoi hte seng ai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Tsawra num wa ni e, anhte bat langai ya kaw na 6 ya tup magam bungli galaw gun hpai lu ai Karai Kasang shaman ai chyeju re. Langai hte langai galaw ai magam bungli n bung na re, nkau mi gaw kundung hku hpe bau ai magam bungli galaw ai, nkau mi gaw shawa amu magam bungli galaw ai, nkau mi gaw nawku hpung hpe woi ai magam bungli galaw ai, langai hte langai galaw ai magam bungli n bung timung, anhte langai ya kaw na 6 ya tup asak hkrung hkawm sa lu ai gaw, Karai Kasang a shaman chyeju hpe dai ni anhte dum ra nga ai re. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe laban shani anhte hpe ban nna, shi hpe nawku daw jau na matu Karai Kasang anhte hpe laksan special laban nhtoi tawn da ya hpe dai ni anhte myit dum na grai ahkyak ai. Karai Kasang gaw langai ya kaw na 6 ya tup hta shi hpan hpajang ai amu magam bungli galaw ai, tsin-ya ngu ai nhtoi hta shi ban nga ai lam Chyum laika hta rawng ai. Dai majaw dai ni anhte mung langai ya kaw na 6 ya tup magam bungli galaw ai, jawng lung ai ni pu ba lam ni nga, laban shani gaw anhte ni Karai Kasang hpe nawku daw jau na, Karai Kasang san tawn da ya nhtoi re hpe dum let laban nhtoi hpe dai ni anhte ni hkungga ra ra na matu mung grai ahkyak nga ai re. Ezekiela laika daw kaba 20 daw kaji 20 hta, nye a laban nhtoi ni hpe shachyoi shapra mu, ngai gaw nanhte a Karai Kasang Yehowa rai nga nngai. Nanhte chye lu hkra, dai laban nhtoi ni gaw ngai hte nanhte a lapran e kumla tai na ra ai, nga nna ngai tsun ni ai. Dai ni chyoi pra laban ngu gaw, Karai Kasang Yehowa san tawn da ya ai re i. Dai laban nhtoi gaw da, Karai Kasang hte anhte shinggyim masha ni a matu kumla tai na matu re nga na tsun ai. Dai ni, tsawra nu wa ni, laban nhtoi du yang, dai ni anhte Karai Kasang hpe myit lawm hkum lawm nawku daw jau na matu grai ahkyak ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 4 daw kaji 24 kaw wa hti yu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw da wenyi rai nga ai, nga tsun ai. Shi hpe nawku ai ni gaw wenyi hta mung, tengman ai hta mung, nawku lu na re, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw wenyi Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang hpe dai ni anhte gaw tengman ai hte mung, wenyi hte mung, anhte nawku na matu grai ahkyak ai. Bat langai ya kaw na 6 ya tup anhte hpung lang lu ai. Bat langai ya kaw na 6 ya tup anhte hkawm sa hkawm wa galaw lu ai. Ja gumhpraw tam lu ai, gat dut sha lu ai. Ndai Karai Kasang a shaman chyeju re. Dai majaw laban shani sha gaw anhte Karai Kasang hpe atsawm sha aten jaw na, Karai Kasang hpe nawku daw jau htinglu htinglai na grai ahkyak ai. Ya kalang mi na nung masha langai mi gaw, nawku jawng sa na shi myit daw mat ai. Dan na shi hpung up sara hpe e, nawku jawng n kam sa sai lam sa tsun ai. Sara kaba e, ngai hpang na bat nawku jawng n kam sa sai. Taw hpa rai n kam sa n ta? Ngai nawku jawng sa yang, n-gun lu na zawn e, hpa n mu mada ai. Nawku jawng shang wa ai hte la pai la hkra yu dat yang, kachyaw hkrai kachyaw, kachyaw hkrai kachyaw, nawku daw jau nga ahkying aten hta mung, Facebook amya ani amya, Facebook ahpre ni ahpre, TikTok kasup da ai mara na dai ni manyi he he ni hpe mu yang e grai myit n pyaw ai. Nkau mi gaw masha shatan she shatan, nkau mi gaw, masha wa hpe yu yang myi n gyeng hku yu, shanhte bu hpun palawng tsawm ai shakawng, ngai myit hta n hkam sha n lu masai, sara e, dai majaw ngai hpang na bat nawku jawng n kam sa sai, nga hpung up sara kaba hpe tsun. Shaloi hpung up sara kaba gaw, ya ma hpe sara hku nna lama mi hpyi shawn mayu ai, nung masha wa tsun ai, mai ai da. Shaloi hpung up sara kaba wa gaw, bat gawm gaw hka hpring hkra bang tawn da nna, aw, nawku jawng shang wa chyinghka lam kaw nna baw ntsa hka mara na, aw, tingnyang makau du hkra, lam lahkawng masum lang wa sa hkawm shangun ai. Dai hkawm ngut ai hpang e, dai ma hpe san ai, kai ya nang, ndai zawn na wa sa sa galaw ai ahkying aten hta, na makau de Facebook ahpre masha hpe mu ai i? N mu ai. Na makau de ta hte lang ai na masha shatan ai nang naw mu ai ni? N mu ai. TikTok ka ai ni hpe naw mu ai ni? N mu ai. Hpa majaw n mu ai rai nga na san yang, ngai hka hkaw na hkrit na, ayung tsai na hkawm ai majaw n mu ai, nga na htai ya. Shaloi hpung up sara kaba wa gaw, dai hte maren sha re, nang nawku jawng sa ai, ngu gaw, dai na makau na ni hpe yu na matu sa n re, shanhte a matu sa ya n re, nang Karai Kasang hpe myit lawm hkum lawm nawku daw jau na matu sa she re. Dai majaw, nang sha Karai Kasang hpe tsawra nna, atsawm sha nawku daw jau, shaloi nang nawku daw jau ai hkungga gaw Karai Kasang kaw hkawm pyaw ai hkungga tai nna, Karai Kasang kaw hkrang lu na re, nga na hpung up sara kaba wa, dai ma wa hpe tsun ai. Shaloi dai ma num kasha wa gaw shi chye na hkawn hkrang mat ai. Ya dai ni anhte nawku jawng sa nkau mi, anhte nawku jawng kaw she du nga timung, anhte a myit masin gaw Karai Kasang kaw n du ning law law rai nga. Nkau mi gaw bungli n chyin na nawku jawng kaw nawku sa ku ai, myit gaw le nta de hkrai, bungli de hkrai, shaloi gaw anhte nawku daw jau ai lam gaw Karai Kasang kaw n hkrang pru ai ni law law byin ai. Ya nkau mi nawku jawng sa ai, hpung sa hpaw, mahkawn ngu ja ngu ja de gale wa, mare 100 dang byi na na zawn nga, htinggaw 1000 byi na na zawn nga, mahkawn gale pru wa. Dai ni nawku daw jau ai ngu gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe myit masin hkum hkrang mahkra hte nawku daw jau ra re majaw, laban nawku jawng sa shaloi myit lawm hkum lawm sa na grai ahkyak ai, tinang a marang e manaw manang ni hpe myit kataw shangun ai lam n mai byin ai. Ya ngai masha ni hte hpung shaga taw ai na yang, nye manang wa gaw asin pyi na kun, hpung up sara wa gaw asin pyi na kun ngu myit shalawm ra. Ya nang mungga hkaw nga ahkying aten hta she manang wa, hpung sat wa na shinggan de le mat wa, pru wa shang wa galaw shaloi hpung up sara wa myit n lawm sai gaw, shaloi gaw nang nawku jawng sa lam gaw shaman chyeju n re sha dingnye lahkawn sha sa wa she rai sai gaw, dai majaw dai ni anhte laban shani sha gaw, nawku jawng de hpung nla sa yang grai kaja ai. Hpung nlang sa n mai rai yang mu, nang atsawm sha hpung pat tawn da, nawku jawng ngut jang hpaw lang u, asin pyi dik taw nga. Nawku jawng sa yang she hpung shaga tan ai hte gumhpraw gade shang ai law, hpaga yungga asin grai pyi ai law, gumhpraw gade loi dat ya sai law, dai hte karum dat sai law, nga hpung up sara wa mungga hkaw ai she na hkra tsun yang gaw, anhte nawku jawng sa gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau sa n rai. Anhte a nga mu nga mai ai lam, arawng mala sa ai lam, sa jawa hkawm ai lam sha re. Dai majaw dai ni anhte laban nawku daw jau sa ai ngu gaw, myit masin hkum hkrang mahkra hte anhte nawku daw jau sa ga. Ya hpung up sara kaba langai gaw nawku jawng sa ai shaloi, shi hpung nlang sa, nta kaw tawn kau da, laban nawku daw jau ngut ai, wa, dinghku hpawng ni ngut ai hpang e, shana jan du wa yang, hpung magam bungli ni Karai Kasang hpe nawku daw jau magam bungli yawng hkra hpe woi awn ngut ai hpang she hpung wa hpaw ai nga, ngai hpe sakse hkam ai, ngai grai n-gun lu ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, anhte langai ya kaw na kru ya tup magam bungli galaw ai, ja gumhpraw tam lu ai, hpung dang lu ai, kashu kasha de rau pyaw nga lu ai, ndai gaw Karai Kasang shaman chyeju re. Dai majaw laban shani sha gaw, tinang a hpung hpe atsawm sha de pat gun kau ga, tinang hpung kajam na tai jang maw, nta kaw 2000, 2000, 3000 ram sha re tawn kau da ga, ya laban nawku daw jau ai mi gade galu tim 2000 mi chyen 2200 hta n lai, ndai ram sha gaw hpung hte hka da ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya nkau mi, laban nawku jawng sa ra lam mungga hpe hkaw jang, gat gaw n dut sha mat sa, laban nawku jawng sa nna gat sa dut ai. Anyi anhte seng kaw e rai grai hkum sai yaw, hpa hte sa la ya rit yaw, i, Myen mung de na shakau hpraw ni mung grai du sai law, pyi e chyu ni mung grai du sai law, hpa pyi du sai law, hpa pyi du sai law, hpawt ni sa wa rit yaw, 6000 kaw hpaw sai yaw, anhte gaw 7000 kaw she hpaw, laban sa n-gun jaw rit, nang laban shani gat n dut timung, langai ya shani gat dut ai lam sa chyaw ya jang, nang gaw dai shani bungli galaw ai lam rai sai. Dai majaw anhte asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe nawku daw jau ai shaloi, myit masin hkum hkrang mahkra hte dai ni anhte atsawm akum nawku daw jau na matu grai ahkyak ai re. Dai ni anhte nawku daw jau ai lam gaw, Karai Kasang kaw hkrang pru ra ai hkungga tai na grai ahkyak ai. Nawku daw jau gaw sa, tinang myit masin wa gaw, maigan de hkrai du, madu wa kaw hkrai du, tinang na num ma ni kaw hkrai du, shaloi gaw Karai Kasang kaw n du sai gaw, 2000 mi chyen ram sha gaw mungkan lam yawng hkra hpe malap kau da nna, Karai Kasang hpe myit masin hkum hkrang mahkra ap nawng let anhte nawku daw jau na grai ahkyak ai. Ning re hkungga hpe Karai Kasang hkap la ai re. Ya, Petru gaw hka ntsa kaw hkawm sa wa shaloi shi grai asin pyi ai. Hpa majaw asin pyi ai ta ngu ai shaloi, Yesu Hkristu hpe sha yu ai majaw shi grai asin pyi ai rai nga. Rai timung, shi n dum shani, lapai lahkra de yu, hkaleng ni hpe yu ai shaloi, shi myit kataw mat wa, hkrit wa, shaloi shi hka di hkrat bang mat wa, kunoi lup si mat wa ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ahkying aten hta, manang wa hpe yu jang myit kataw wa, Petru zawn na hka hkrat bang mat wa ni n tai na matu anhte grai ahkyak ai, lapai lahkra hkum yu, Karai Kasang hpe yu na nawku daw jau na grai ahkyak ai. Ya kasa Pawlu gaw mungga hkaw tsun ai shaloi, kanu a hkritung kaw na shangai wa masha langai mi, lam n mai hkawm ai. Tim shi Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe myit lawm hkum lawm madat hkam la, shaloi shi mungga madat hkam la shaloi shi a hkumhkrang myit masin ni grai pyaw wa, mungga hkru wa shaloi shi a asak hkrun lam hta makam hpring hpring lu la wa, shaloi shi galoi pyi lam n hkawm yu ai masha wa, lam rawt hkawm wa, lam mai hkawm wa, hpe mu ai. Ndai gaw Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe atsawm sha madat hkam la ai majaw rai nga ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte mungga hkam la ai shaloi, mungga gaw mungga bungli galaw wa, shaloi shi mungga hta kam ai makam ai majaw shi lam ai hkawm wa, ndai gaw shaman ai chyeju rai nga ai. Ya nawku jawng hta Pawlu a mungga hkaw tsun ai shaloi, masha langai mi wa gaw mungga hpe atsawm mu madat hkam la, myit mu n lawm ai. Shaloi shi htaw badin pau ntsa kaw na hkrat ayai mat wa, shaloi shi dadi lit mat wa, malap mat wa, ndai gaw mungga atsawm n hkam la, myit n lawm ai majaw rai nga. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta, dai mungga hpe myit lawm hkum lawm madat hkam la yang, anhte asak hkrun lam hta galai shai ai lam, anhte chyeju hkam la lu na re. Dai majaw tsawra nu wa ni e, dai ni, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau, shaloi myit masin hkum hkrang mahkra hte myit lawm hkum lawm nawku daw jau ai rai yang, anhte gaw galu kaba wa amyu, Karai Kasang e shaman hkrum ai amyu tai na re, ngu nna, dai ni na chyoi pra ai laban mungga hpe ndaram yu wa n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.